Malawi Today. Kodi amadikira kuti alowe mboma ndege nako apange zoterezi? Funso limenelo ndi limene akufunsa anthu ambiri pamene Enoch Chihana amakhazikitsa ntchito yopanga zinthu zimenezi. Kodi ndi zichani zimene apanga Enoch Chihana? Takhalani pomwepo ndipo tisatire limodzi nkhani imeneyi. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Kamzingeni Chihana ayika mwala wa maziko wosonyeza kuyamba kwa ntchito yomanga chiliza cha makono cha malemu chakufa Chihana ku Kawiriwiru mu mzinda Mzuzu. Chihana ati chiliza cha makonochi chidzapereka ulemu kwa chakufa Chihana pa ntchito zabwino zomwe anachita. Blessings Gondwe ali ndi zambiri mu ripoti. Pofuna kuonetsetsa kuti malemu chakufa Chihana akupumula pamalo apamwamba, banja la Chihana layamba ntchito yomanga chiliza cha makono cha malemuwa omwenso anali mtsogoleri woyamba wa chipani cha AFOD. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Kamzingeni Chihana omwe ndi mwana wa achakufa ati malowa adzakhala ndi malo owerengerako mbiri komanso mpanda wa makono. Titakhala pansi mkudziwa kuti kumbuyo ko maboma manena kuti amanga koma tinaona kuti responsibility yomanga chiliza imakhala kubanja. Ndiye banja linazanipatsa mpata kuti ndimalize kai kampeni nda anzanga ikatha choncho ndiye timange malo ano. Ndiye takhati kusonkhana ndalama pang'ono so taganza kuti nthawi yakwana kuti malo ati amange. Pakhala mujati makhalira ndithu Tombstone bwino komanso kanyumba kabwino ka modest kuti kakhale ndithu kabwino ka design yabwino, then tikaposo office komanso pazakhala library kutsogolo ndizikhala mafezo osiyana. Synod ya Livingstone ya CCAP ndi yomwe inaendesa mwambowu. Achakufa anamenyera ufulu woti dziko lino likhale ndi zipani zambiri ndipo anabadwa mu chaka cha 1939, anamwalira mu chaka cha 2006. Iwo anakhalapo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino mu ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi. Blessings Gondwe, MBC, Mzuzu. Bunge lolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale la anthu Corruption Bureau lakhazikitsa galimoto la kauniuni lomwe cholinga chake nkulimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale mdziko muno. Poyankhula ku Lilongwe pokhazikitsa ntchitoyi ogwirizira udindo mkulu wa bungwe eli Gabriel Chembezi ati angankoyamba kukhala ndi galimoto ya mtundu mdziko muno ndipo ithandizira polimbana ndi katangale komanso ziphuphu m'maofesi osiyanasiyana aboma. Meso Chikhadzula ali ndi ripoti. Achembezi anatubwera kwa nthambi yatsopanoyo ku bungwe la SCB kuthandizira kwambiri polimbana ndi ntchito za ziphuphu komanso kuthanda akuluakulu omwe azichita zachinyengo komanso kuonetsera anthu achita zinthu mosabisa kanthu mdziko muno. Mwazina Achembezi anatsindika kuti galimotoyi ithandizira kwambiri kukweza ntchito yothana ndi ntchito za ziphuphu. Iwo anati bungwe la SCB ndilo dzipereka kwathunthu pobwera ndi njira zamakono zothana ndi ntchito za ziphuphu ndi katangale mdziko muno. Galimoto imeneyi ngati mukumbukira pali zinthu ziwiri zitatu zimene tinanena ku International Anti-Corruption Day ya chaka chatha imene timayikumbukira ndi mutu oti pakuyeneka pazikhala ulemu popereka ma service delivery kwa anthu a mdziko muno. Ndiye kupanda ulemu koyamba kumene anthu amakumana nako ndi kukanizidwa kupasidwa zinthu zoyenerera chifukwa choti sanapereke ndrama, sanapereke katangale. Ndiye galimoto iyi iziyenda mmalo monse mmene mumakondo ochitika za katangale, m'maofesi amboma, kuzipatala mwamva eniyo pakali pano katangale amene akuchitika kuzipatala. Iziyenda mzipatala, iziyenda kumalo konse ku immigration ndi kwina konse maofesi aboma. Cholinga ndi choti galimoto iyi ikafika pamalo anthu azidziwa kuti ASCB ali pano tikuyeneka tigwira ntchito moyenerera komanso ndi ameme a Malawi akayiona galimoto iyi yafika pamalo azibwera ndi kuzalembesa zidandaulo zawo zonse pompo ku ASCB. Iwo anaongezeranso kuti ndi khumbo lawo kuti bungwe la ASCB likhale ndi galimoto zokwanira zogwirira ntchito zake. Bungwe la Anti-Corruption Bureau ASCB alikhazikitsa mdziko muno mchaka cha 1998
potsatira malamulo olimbana ndi ntchito ya ziphuphu ndi katangale kuti zithandiza kwambiri polimbana ndi ntchito ya ziphuphu ndi katangale, komanso kuonetsa kuti anthu ogwira ntchito azigwira ntchito zawo mwakadaulo komanso motsata malamulo. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Bungwe la Malawi Healthcare Support UK MAHECAS mugwirizana ndi bungwe la akatswiri zachipatala ona zauchembere achita mugwirizano ndi ofesi ya zaumoyo ya mboma la Mwanza kuti akhale ndi zipatala zoyendayenda zoyeza amayi kansa ya khomo la chiberekero. Poyankhula pamwambo opereka ndalama za ntchitoyi, mmodzi wa akuluakulu a bungwe la anthu ogwira ntchito zachipatala zauchembere Profesa Louis Gadama ati akuyembekezera kuti afikira anthu 20,000 ndi ndondomekoyi. Tindi zambiri mulipotili la Geoffrey Chinawa. Maripoti komanso kafukufuku osiyanasiyana akupitiriza kuonesa kuti mdziko muno amayi ochuluka akupitirira kumwalira kamba ka kansa ya khomo la chiberekero. Akatswiri zaumoyo akuti imfa zotere ndi zopeweka ngati nthendayi itadziwika mwachangu ndi kuyamba kulandira thandizo la kuchipatala. Pofuna kulimbikitsa kuti amayi ndi asungwana ambiri akhale ndi mwayi wozisa za nthendayi, bungwe la Malawi Healthcare Support UK MAHECAS ndi bungwe la akatswiri zachipatala pa nkhani za uchembere apanga mgwirizano ndi ofesi ya zaumoyo ku khonsolo la boma la Mwanza kuti akhale ndi ntchito yoyeza kansa ya khomo la chiberekero kwa sabata zisanu ndi imodzi zikuzadzi. Poyankhula ku Mwanza, mmodzi wa akuluakulu a bungwe la akatswiri zachipatala ona za uchembere Profesa Louis Gadama ati kuzindikira mwansanga za kupezeka kwa kansayi ni njira yodalirika yothana ndi vutoli. Noko tabweresa timu ina ndi yathu ya specialist ma gynecologist komanso anzathu amene akuphunzirabe ku skuli ya uchenjere yathu imene tikupangisa za training izo ndi manesi amene tikuchoka nawo ku Queens. Ndiye kuti aliyense amene apezeke ndi vuto akhaso ndi mwayi wokumana ndi ife ma gynecologist kuti tiyathandize pompo kumwanza kunongo, koma ngati vuto likhala likulu ndeti tizatumiza kuti abwere kuti apite ku Queens kuti tikapitirize kuwathandiza kumeneko. Mawu ake mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la MAHECAS mdziko muno a Lawrence Gogodas ati bungwe lawo layika ndalama zokwana pafupifupi 22 million kuti zithandize pa ntchitoyi. Chidwi chathu kwambiri pali azimayi ambiri amene akuvutika ndi matenda amenewa a cervical cancer. Cholinga chathu ndikufuna kuthetsa matenda amenewa, koma poti ndi ochuluka kwambiri, cholakalaka chathu ndichokuti mwina tifikirenso ma districts ambiri m'Malawi muno. Mkulu wa ofesi yona za umoyo mboma la Mwanza a Anthony Chafunya ati ntchitoyi yafika mu nthawi yake. Mwanza tingonena kuti chipatala cha Mwanza mothandizana ndi madokotala akuluakulu aku Queens komanso MAHECAS tikufuna tikuthandizeni kumbali ya kansa ya khomo la chiberekero. Kansa ndiyo theka kuchiza makamaka ikapezeka nthawi yabwino, chotero bwerani kuti muzathandizidwe. Komanso ife tilimbikira kwambiri kuti chithandizo chimenechi chifikire mzimayi wina aliyense kuti pasakhale mzimayi inde ngakhale mmodzi okufa ndi kansa ya khomo la chiberekero. Mchaka cha 2021 bungwe la MAHECAS ndi abwenzi ake ena anagwiranso ntchito yotere mboma la Chikwawa. Geoffrey Chinawa, MBC Mwanza. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission lati zokonzekera za chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 March zili mchimake. Commissioner wa MEC a Emmanuel Fabiano ndi onena izi pomwe bungweli likuchititsa maphunziro oyang'anira chisankho ku bungweli mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipotili. Maphunzirowa ndi mbali imodzi yoonetsetsa kuti bungwe la MEC likugwira ntchito zake mwaukadaulo komanso moyenera. Malinga ndi komishona wa MEC a Emmanuel Fabiano, maphunzirowa athandiza kukumbutsa oyang'anira chisankho za ndondomeko zoyenera pa ntchito yawo. Kani ndionena kuti kuphunzira sikutha, ndipo timakhulupirira ife ngati Malawi Electoral Commission kuti munthu aliyense nthawi zonse amayenera kukumbutsidwa pa ntchito imene akugwira, kapena zinthu zatsopano zimene zabwera zoti aziziwe, kapena ngakhale zidi zakale kagwiridwe ka ntchito kazikhala konena kuti kakuchita improve chifukwa timapanga matraining amene wawo. Mmodzi mwa omwe akuchita nawo maphunzirowa Anedi Nkumba ali chisankho chilichonse chimakhala chosiyana ndi chinzake, kotero kuti maphunzirowa athandiza
kuti chisankhochi chikhale chapamwamba. Ndikukhulupirira kuti pokhala kuti tinapangako mbuyomo zitithandizira training amene atithandizira kuti mwina mavuto ena mwa mavuto amene tinakumana nawo mbuyomo asakhalepo, komanso kuti tipange ma elections amene akhale opereka chikhulupiriro komanso kufikira chiyembekezo cha anthu amene akavote, komanso ma dziko lonse onse amene ali ndi chiyembekezo pa ma elections amenewo. Maphunziro omwe zina oyang'anira chisankho akukambirana mfundo zosiyanasiyana komanso njira zamakono zoyendesera chisankho. Telson Magombo, ABC News. Nthambi yoyang'anira zipani mdziko muno yati ayika kugwira ntchito ake m'madera omwe muchitike zisankho zachibwereza pa 17 Machi kuti adziona ngati andale akutsata lamulo loletsa kugawa zinthu ngati njira imodzi yokopa anthu kuti adzawavotere. Mkulu wa nthambi Akizito Tentani amalankhula izi kwa Luwinga kumzuzu komwenso kuchitika chisankho chachibwereza cha kansala pa msonkhano omwe anayitanitsa atsogoleri a ndale komanso magulu ena osiyanasiyana kuti awaphunzitse zomwe lamulolo likunena. Tindi ripoti la Chisomo Manda. Mawu awo mkulu wa nthambi Akizito Tentani adati kugawa zinthu pofuna kukopa anthu kuti adzawavotere ndi mlandu, zomwe adati andale ngati satsatira izi lamulo ligwirapo ntchito. Tinali kunoko kudzawakumbutsa komanso kudzachita emphasize kuti kodi kwenikweni ma handouts ndi chani, andikuti kodi anthu akaona kuti zizochitika angachite chani kuti atipeze ku ofesi kuti imene atigwirepo ntchito. Omwe akuyimirira ukhansala pa chisankho chachibwereza ku Luwinga Ward mu mzinda wa Mzuzu adati mkumanowo watsegula m'maso. Fundo yamba ndiyoti ma handouts ndamene aononga system ya ma elections mu Why? Wherever you are going, amina ngodusa ngati oshado antanga kuona basa mambo ya maono mungodusa ndiviriza kuvoterera chifukwa wina dzulo anapa sandra zimene zanenedwa ndikugwirizana nazo chifukwa choti ufulu umene tinaumenyera siku tunali wopereka ndalama kapena china chilichonse kwa munthu, koma munthu achite express maganizo ake popanda wina kukakamiza. Nde ineyo ndaphunzira zina zoti mimi na sini maziziwa ndaphunzira mkati ndipo ndapindula nazo. Pakadali pano kuzomba kudera lina komwe kuchitikeso chisankho chachibwereza mwa madera 13 mdziko muno ndikomwe akuti anthu ena adzatula madando akuti ena amagawa ndalama pofuna kukopa anthu kumeneko. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Mugonera nkhanizi yochokera kuno kwa MBC tentonenso mitu yake. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko chakumudzi a Ben Phiri komanso nduna za umoyo ndi ukhondo amadalitso Baloyi ati ndokhutira kuti anthu akutsatira ndondomeko za ukhondo m'madera ena a mu mzinda wa Lilongwe. Ndunazi zalankhula izi zitayendera msika waukulu wa Lilongwe, msika wa Nsungwi ku area 25 ndi chipatala cha area 25. Mwaimu modzi walemba ripotili. Ulendo unayamba pomwe nduna yoona za maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko chakumudzi a Ben Phiri komanso nduna yoona za umoyo ndi ukhondo amadalitso Baloyi atalandira zipangizo zotoleramo zinyalala zokwana 40 kuchokera ku kampani ya SS. Baloyi anayamikira thandizoli ndipo anapempha mabungwe omwe aboma kuti athandizire boma ponetsa kuti anthu akutsatira zomwe analamula mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti malo aliwonse akhale ukhondo. Ife ngati unduna wa za umoyo komanso za ukhondo tili okondwa kwambiri ndi makampani omwe akubwera kuti tigwire nawo ntchito pamodzi kuonetsetsa kuti Malawi ndi ukhondo. Izi zikugwirizana ndi executive order yomwe Malawi tonse tinayiona kuchokera kwa president kupereka support komanso kuthandizira kuti Malawi akhale wa ukhondo. Malawi muno tikuvutika ndi matenda osiyanasiyana monga ngati kolera chifukwa cha nkhani za ukhondo. Ndi ulendo uno taonanso kuti timakesi za kolera tili apo ndi apo tukhulupirira kuti Malawi akakhala wa ukhondo zitithandiza kupewa matenda. Mkulu wa kampani ya SS Chifundo Banda anati thandizoli ndi mbali imodzi ya mabungwe omwe aboma kuthandizirapo anthu mdziko muno kuti atsatire
zomwe analankhula mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani yokhudza ukhondo ndi umoyo. Monga tonse tidziwa kuli matenda ambirimbiri amene amabwera ngati ukhondo sukuchitika, waterborne diseases ndi zina zotero. So tinaona kuti tinachilandira mwamtengo wapatali ifeyo ngati private sector kuti tipangeko donation, titengeko mbali. Kuchokera ku msika waukulu wa Lilongwe kufika ku Nsungwi, nduna ziwirizi zati zinali zokondwa kamba ka ukhondo umene uli m'misikayi. Albert Zwawo ndi wapampando wa msika wa Msungwi ndipo anapempha zipangizo zothandizira kupititsa patsogolo ntchito zosamalira pa msikapa. Msikawo timakwanisa kusesa bwinobwino, koma vuto limakhala kuti tisamuse zinyala zija kuchoka ma department kupita ku bini yaikulu ija. Ndiye tinapempha kuti utakhala kanjinga kaja ka tricycle kamene kazinyamula zinyala kuchokera ma department kasesa muja zipite kumene kuja. Mawu ake nduna za maboma ang'onoang'ono ndi cha kumudzi Ben Phiri anatsimikizira anthu kuti boma liyesetsa kupereka chilichonse chofunikira kuti anthu atsatire zomwe analamula mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani yokhudza ukhondo. Mmene tikuchoka pano ndi anzanga za umoyo wathu kukakumana tione kuti kodi mmene tayenderamo mavuto adzazipangizo amene anena ndi chani, koma ndithokoze amabungwe posachedwa pandalandira mafoni akumabanki awiri atatu amene afuna kuthandizani mabini ndi zina zoyenererazo apa anena za chinjinga chonyamulako zinthu. Tikakhala pasi ndi anthu nanzanga tikaone kuti nziti zimene tingathandize ndi anthu kuti iwo amene afuna kuti thandizira izi akhale akudziwa zimene tingathe kuthandiza nawo anthu. Posachedwa pa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analamula malo onse aboma kuti aonetsetse kuti muzikhala ukhondo. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Komiti ya kunyumba malamulo ya zaulimi ndi mthirira komanso yona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ikufuna kuti bungwe la Green Belt Authority alipatse ndalama zokwanira 2 billion kwacha zokha zomwe ndi zamalipiro a anthu ogwira ntchito ndi zina za pa ofesi kufikira pomwe bungweli libwere poyera ndi kufotokoza momwe ndalama zomwe anthu akhala kunena kuti anazononga zinayenda bwanji. Phungu dera la kuzambwe kwa boma la Rumpi ayona adadawiza mkandawire omwenso amatsogolera nawo zokambiranazi ayankhula izi pomwe akuluakulu a bungweli anakaonekera ku komiti kukapereka ripoti la momwe ntchito za bungweli zayendera mu chaka cha 2025 mpaka 2026 komanso mapulani a ndalama zomwe awapatsa mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino. Bungwe la Faizan Global Relief Foundation lapeka thandizo la chakudya kwa mabanja achisilamu okwana 4,000 omwe akusala kudya komanso kupemphera munyengo ya Ramadhani m'boma la Mangochi. Mkulu ofalitsa nkhani ku bungwe la Faizan Global Relief Foundation Ibrahim Omar Mataya ati ndondomeko yogawa chakudya ndi imodzi mwa ntchito zachifundo zomwe bungweli likuchita pothandiza anthu osowa ngati njira imodzi yokwaniritsa mfundo za chipembedzo cha Chisilamu. Sotini Ndazi olemba ripotili lomakwerenga ndi Dave Omar. Pamene asilamu mdziko muno komanso maiko ena ali munyengo yakusala kudya ndi kupemphera mokwaniritsa mfundo za chipembedzo cha Chisilamu, bungwe logwira ntchito za chifundo la Faizan Global Relief Foundation lalimbikitsa kufunika kugwira ntchito za chifundo pakati pa anthu osowa munyengoyi. Bungweli lanena izi pamwambo ogawa chakudya kwa mabanja a Chisilamu omwe akuchita nawo mapemphero ndi kusala kudya munyengoyi m'boma la Mangochi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Faizan Global Relief Foundation Ibrahim Omar Mataya ati padakali pano bungweli lakwanitsa kufikira maanja opera 20,000 ndipo akuyembekezera kufikira maanja okwana 100,000. Amanena tumiki yathu mu mwezi ya Ramadhan amaonjezera kupanga kugawa anthu ndi muislamu yathu ima kufunika kwambiri ka disagone kuona anthu pafupi eridijara di ino mkungodya ife tizifika pa ground tizithandizana tizigawana muislamu yathu ndiyofunika kwambiri. Mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli ochokera mmodzi mwa Magawa Amiri wa Dinifa ayamikira bungweli chifukwa cha thandizo la chakudyachi ndipo apempha kuti apitirize kuthandizanso ena osowa. Ndiyokondwa kwambiri kulandi akatundu munga walipo na mazalani tikagwiritsa ntchito za Ramadhani. Madera ena omwe bungweli lakwanitsa kufikira ndi monga Nsanje, Blantyre, Tcholo, Zomba, Salima ndi Mangochi.
Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a cricket yatsikana osaposa zaka 19 ikupitirira kuchita bwino ku mpikisano wa maiko asanu omwe kuchitikira mu dziko la Uganda. Timu iyi lero yagonjetsa Sierra Leone itapambananso ndi Cameroon masewero ake oyamba la Mulungu lapitali. Angela Lumbe wa Malawi ndemwe anasankhidwa kukhala osewera wapamwamba kuposa onse. Masewero otsatira timu ya Malawi aliko lachitatu pomwe ikumane ndi Mozambique pamene lachinayi idzasewera ndi Kenya. Matimu awiri omwe achite bwino adzigulira malo ku mpikisano winanso waukulu omwe udzachitikire mdziko la Tanzania chaka chomwe chino. Pomaliza nkhanizi na